Ndi na ṱhanzi, ndi na vhuṱanzi nazwo. Mukomana wanga nga mbudza o ḽiwa, o ḽiwa goloi nga ngei ya Khosa TSI, Khosa dzi kha ḓi tou bva khoyu. Khoyu u a ḓi wana vhuṱanzi nazwo, o sia goloi na musadzi na thundu dzoṱhe. Ndi a hola musadzi hangei ane a vha naye hangei, houḽa o vha naye u na thundu dzine dza fhira dzawe hangei. O guda, u na experience, khoyu u ḓo ḓi ambela. U tamba ngoho zwa vhukuma wa mufumakadzi naho u khou ḓi ambiwa zwe zwa dzigoloi, mara vho a thi zwino hu no uri ṱhamusi na vha ni khou ita zwiṅwe zwithu, mathina muṅwe muthu a vha khou ita zwiṅwe zwithu, u amba ngoti hai maanḓa a lovhi. Nṋe ndo guda nda vhuisiwa nga veni nga 12 ya vhusiku, na zwino mapholisa ndi kha ḓi a vhenga uri mafhungo o bvisa hani kana ho itea mini, a vha ngo ṱoḓa u dzhena no uri mulayo ndi wa una wa mufumakadzi.